Nagpapadayon paghihapon, ano aray pagkatapos nagugmangan kaluoy han Ginoo. Nagpapadayon paghihapon, ano aray pagkatapos nagugmangan kaluoy han Ginoo. Sugadhan kaagahon, sugadhan pagsirangan adlaw, sugadhan kaagahon, sugadhan pagsirangan adlaw, bago an imo gugma Ginoo, waray pagsayop, ani mo kaluoy haapon. Nagpapadayon paghihapon, ano aray pagkatapos nagugmangan kaluoy han Ginoo. O nagpapadayon paghihapon, ano aray pagkatapos kagugmangan kaluoy han Ginoo. Sugadhan kaagahon, sugadhan pagsirangan adlaw, sugadhan kaagahon, sugadhan pagsirangan adlaw, bago ani mo gugma Ginoo, waray pagsayop, ani mo kaluoy haamon. Bago ani mo gugma Ginoo, waray pagsayop, ani mo kaluoy haamon. Salamat Ginoohan bago nga adlaw nga imong ginhatag amo. Bisan nakakabiglaan man na namon mga kapakyasan, ani mo kaluoy nga nimo gugma. Diri gud nagsasayop Ginoo. Ang mga Ginoong Dios yan nga kaagahon, haakon pagsimbaha imo karawaton, anakon pag-awit. Bago ani mo gugma Ginoo, waray pagsayop, ani mo kaluoy. Bago ani mo gugma Ginoo,